Jersey. Uh-huh. You love Jersey, you gotta love this, okay? Look, sitting with Real Hood Stories as I chill. Me and bro, we just sitting here, we build. And we just got a feel for a different texture. I mean, I sit up in a class and hold a couple lectures. Shout out to Fry Buddies, that's my peoples too. And if you need a smoke product, you can hit up those. I got Protect the Brand with me, cause they protect the brand. And always TF, maybe that's the fam. All my team is lovely. A bunch of people trying to get this money, and guess what? They starving, so I'm hungry. I just gotta be the shark in the water. I'm chilling, yes, I'm bugging. You peel ish back like layers on top of onions, damn. You ain't getting, I'm kicking it. Yes, I'm funky, I'm comfortable when I'm rapping. I told you niggas, you're lucky. And you probably get a lucky hit. You never fuck with me on all this type of lucky shit. You probably never slept me, you're dreaming. If you think you ever find me ever stand, I'm always standing, never leaning. Why these niggas treating? I just leave my sharks to the water. I'm feeling like women leaving. I'm always thinking of reaching. Matter of fact, yes, they reaching. I stumble sometimes, cause that's what happens when you freestyle. So you see that I ain't had to write this shit down. Do you see it? Or do you see now? Well, are you sick? Or maybe you motherfuckers is see now. Damn, I be floating in the water, see now. I've been a big fish up in the sea now. They see how. They show the ass fat. I just gotta see now. Damn! I should act like she know me, but she don't. These people think they want you, but they don't. Why they really phonies though? They stay persistent with your goals, cause it's always gonna be money in these hoes. It's always gonna be hoes with this money. That's just how the game goes. Everybody was MVP like D-Rose, but when Rose fall off, all them hoes fell too. So once you get back on your feet, they come through. That's just how the game go. I told you how the game go. Why the fuck you think I'm lying for? See, I was chilling in these plain clothes. It wasn't Gucci or Givenchy on my main flows. It wasn't chains or these necklaces that blame, bro. It wasn't ice up on my wrist that made the flame glow. It was just me with the talent with the same hope. A young kid from the dungeon with the same glow. I'm Bruce Leroy kicking with the same glow. Why the fuck the main flow? Why the fuck they hitting on me? Chicken like the main flow. I was the top of the room. Now I'm on the main flow. The humility took me to the lobby. That's the game, bro. I was getting up my weight on the game, bro. And I'm feeling like a gator in the game, bro. I'm Tim Tebow, flow up in the championship. You niggas happy, then they wouldn't be shit. See, without me, they wouldn't be shit. Cause I'm the guy that they blame for their problems. They wouldn't be shit. Man, it's always my fault. Oh, that's my mistake. It was my mistake for being in your fucking face, for being in your fucking space when I ain't had shit to do but my fucking face. I had to save face to show all these niggas to stay away. I moved away from you, you acting funny. It wasn't about no glitz or glamour or fame or no fucking money. Jersey, 25 to life, it's 25 a night. My man got booked right before he booked his flight. My pops need a kidney, nigga, I'll take your life. Just tell me worth the price, I kill you niggas twice. I kill you niggas twice. My mom's in my phone talking like you getting ice. I said, they looking for me but they know I'm right. And you already know my nigga always keep a shot. Full busy, that's a Glock boy. Over 40 of a bomb with a hot boy. Find me on that block boy. Shop for work, find me on that block boy. Niggas hate me nigga. Might as well come and pay me nigga. Somebody then they left, look to my right, now that shit looking like my left. Damn, man, it ain't right how everybody up and left. I'm still good, nothing less. Far as trust, got nothing left. Damn, look to my left, I had somebody then they left. Damn, look to my right, damn, that shit looking like my left. Damn, it ain't right how everybody up and left. I'm still good, nothing less. Far as trust, got nothing left. Look, said I fell off, can't let it get to me now. You hear this pain in my voice, this how victory sound. I took a break, but now I'm back, y'all remember me now. If y'all was envying me then, y'all gon' envy me now. With all this weight been on my shoulders, cause I done lost some dudes. You ain't taking one for me, can't take no loss for you. I had my sister out here hurting, all the pills she had to use. She wasn't even blood,
She was bad in blues, I'm still on my one and twos. Put a snake on how they move. I might shoot them, I might leave them. Be depending on my mood. Like, is y'all gonna love or hate me? Pick a side and tell them choose. I broke some hearts, broke some rules. Catch them bang, that's breaking news. It's the reason my heart empty. Think trauma, mama hate me. I still love that woman daily. Been praying up to God, screaming, shouting, hope you hear me. Only money on my mind, keep them fuck niggas from near me. Esa dice, con un foco verde y un peine de 30 vestido de negro, yo cargo la tola. Empecé moviendo y el ver la pasola en el tiempo que sale el primer Motorola. Tengo mexicana loca con mi rola, metí mi perfil mojando su popola. Oye Paola, pica la grasa y enrola, que todo mi coro tatola. Oye Paola, pica la grasa y enrola, que todo mi coro tatola. Efetri Lubel, nigga tú a otro nivel, estoy que no puedo ni ver. Me desperté con una diferente que no fue la misma que yo rapa ayer. ¿Cómo te explico? No fumo jaraca Kiko, en los pies los muñequitos. Penco del medio te quito, tengo los ojos chinitos, picando más que un mosquito. No atacan de frente, te confunden y te matan de repente. Tantos panas mueren diariamente, tienes muerte en tu mente. Lo peor es un cobarde con miedo, dinero y gente, porque bajan para el bloque y matan inocentes. Si el bloque está en guerra, eso bajará las ventas. Y si no se hace dinero, la gente no está contenta. Subió el precio a la lenta y bajó la calidad. Ahora se vende Fernó Rosita por toda la ciudad. Pero orgulloso estoy de ser de donde soy, porque el hambre y la ambición me puso en dinero hoy. A mis brothers, por mostrarme que la lealtad no existe, me negaron la fianza, quizás algo que dijiste, gané el caso y de nuevo salgo yo de cacería, en el county, fumando bolsas de té con baterías, jugando cartas solo para pasar el rato, cuando no apagan las luces, me amarro los zapatos, ¡Pato! Lo único que pido es... Let me hear something. En la mañana, y así mi día comienza, le pido a papá Dios que me libre todas las mierdas, que camine conmigo, que no peligren esta, el dinero hay que hacerlo porque siguen nadie progresa caminando por el valle, creando a la gente. Yo sé que ellos se frustran porque yo me la busco siempre. Yo sé que ellos se cagan cuando mi trapo lo observen. No es que soy maleante, es que la calle está caliente. Que tú sabes del calor si no has ido a Puerto Rico. Que tú sabes de la presión si no aprietas ni un tornillo. Que tú sabes del vapor si no prende un cigarrillo. Que tú sabes del humor si no has visto el Chespirito. Yo, si mis cotorras no son fuertes, ¿por qué meten en dema todos estos traperos? Me puse pa' los mil problemas, pa' el coro entero. Yo entré de último y miren, ya voy de primero. Creían que ellos iban a 100 y yo iban a 0. ¿Me entiendes? Y para que ustedes estén claros, es que ustedes nunca van a tener más cotorra que yo. Y nunca me van a llegar. ¿Me entiendes? El papá de ellos. All this rapper shit. You niggas is really some actresses. I'm not even into that cap of shit. Got some guns to flip you right back, you bitch. And you know we stay with heavy artillery. Y'all pussy ain't none of y'all killing me. I'm a big gun, I'm putting no fear in me. She can talk down, I never belittle me. I just might stun and be long drip. Oh, fuck on my old bitch. Well, I'm so gelato with hand tips. Couple walking, I'm lit, just take sips. Don't diss on the game, cause we gon' spin. Won't beef with the game, but there's no wins. Don't diss on the game, cause we gon' spin. Won't beef with the game, but there's no wins. This is the life that I'm living. I'm a demon, I really be drilling. How the fuck do you think you gon' spin, bitch? What? Got a Glock with a beam and a switch, bitch. With a beam, they hit up from far. Couple shots, they flip at the car. Them bullets is ripping up ligaments, bouncing up bones, they leaving a scar. How the fuck you gon' play with the op spotters? Everybody around me know I'm a Glock flocker. My name been known, I'm a top shotter. We gon' spin through your block and get proper. All the ops is broke, they can't stop us. Old bitches is hating, they stay watching. Your nigga around me, they stay wilder. Applying that pressure, I stay slider. Little bitch, I'm known on my block. Machine, they know how I rock. All the ops, they know they get flopped. Let's go. Man as fuck, but I can't be stopped. Little nigga, better watch how you step to me. Unless you gon' unload your weaponry. For the fight, we don't need a referee. For the fight, we don't need a referee. Little nigga, just bring all your pistols and guns. I'ma unload these bits in your lungs. Look them down, cause I know you gon' run. We get paid and the job is done. We put all of the work in the guns. I'ma show you just how it's done. Cause all of you niggas my sons. Cause all of you niggas my sons. But let's get back to the paper. You niggas is really some haters. Just got me a Glock with a laser. Don't run cause I'm not gon' chase ya. XD, I hit him up from deep. We'll get him clipped up from cheap. Tomateito oficial reportando desde el norte de la ciudad, Brick City, 07107, el código. Esto es Real Hood Stories, ¿me entiendes?
Es que soy muy fino. Dema vaya a ser por donde vino. Y es wi fan. Como una bendita copa de vino. El equipo aún no sabe en realidad cómo lo hicimos. Pero nadie la aprendió. Real hood como nosotros la aprendimos. En my team, good okay. And we low key. Los únicos tigres que se rapan la popi. Saliste tú cuando me hicieron el dopi. Si tú me quieres a capítulo, you gotta show me. ¿De dónde soy? Del norte de la city. Brick city. No, esa manito estamos liria a todas las menores. Que se agarren su pante. Que Mateo y Real hood andamos ruling hoy atrás de una chanta. Strapped up, stay tight with the Mac Tuck. Blunt roll, so we doped up. These pussies got us fucked up. We QS, they should know what. Shit, cash us with the cake up. The birthday shit, he banked up. I'm banked up, we banked up. All my niggas riding out. Windows down with the chopper out. Like a 9 to 5, you clocking out. Cut the grass, so keep the snakes out. You already know it's All Smoke Podcast, Real Hood Story. Me, La Voz de la Calle. Y'all already know what it is, the voice of the street. We here with SRT Styles. SRT Styles, Real Hood Story. It's too many independent artists and too much talent in Jersey for Jersey not to be back on the map. Cause back then Jersey was that. That's Queen right. Latifah, right. Trash, Naughty by Nature, like yeah, shit was really red, man. Like you feel me? Shit was that. You feel me? So we need that love back. Long Hill, come on, I could keep going. You feel me? A lot of underground rappers. Yo, we in Brick City. We in Brick City. Estamos dándole apoyo a los muchachos de Newark, New Jersey, a los talentos nuevos que están coming up. Real Hood Story, my nigga. We on 516, my nigga. Con la gente dura, güey, bien luz de este lado. Shiesty shit, Brick City, we on. K's en verdad, I'm running up. Es verdad, la cole yo la formo como un 7-0. Tengo pila de línea del walkie adentro, 7-0. Y tu chori, si le doy, me dice que ya le gustó. Yeah, I be chasing paper, yeah, I be chasing walla. Moca con todo lo impala. Atento a lo que digo, los tecatos se dan pase. Tratando de entenderme, puede hacer que se atrase. Como cuando un mocho tiene un hijo, oye. Tratando de darle la leche y trata de sacar los gases. Tan afuera aunque presenten pase. Menciona mi nombre y con un blow de 8 quieren darse. Bluetooth y MP3 ya no se usa casi. Frotamos el toto de tu voice como LeBron. Loquito frustrado con mi cemento. Se sienten intimidados porque morirán con vento. Atento a lo que digo, los tecatos se dan pase. Tratando de entenderme puede hacer que se atrase. Como cuando un mocho tiene un hijo, oye. Tratando de darle la leche y trata de sacar los gases. Tan afuera aunque presenten pase. Menciona mi nombre y con un blow de 8 quieren darse. Bluetooth y MP3 ya no se usa casi. Frotamos el toto de out in the street, they call it murder. I'm from the block, nigga. Act hard if you wanna get shot, nigga. Yeah, beat up the block, nigga. Ask your bitch. I beat up the box, nigga. Yeah, ain't no friends, though. I'm hot, nigga. Like a train with no bricks that can't stop, niggas. I do not fuck with no cops, nigga. I can't fuck with no swan. I'm an op, nigga. Man, my name Jerz Doc Grafton, man. You heard me, but you could call me Jerz or Jerz Doc Grafton. It don't matter, but I came up with this dance shit. I've been dancing since a youngin', you heard? Like party dancing, you feel me? My son motivate me, you heard? I got a 2-year-old son I do this shit for real, you heard? If it ain't about him, it ain't really about nothing, you feel me? That's my motivation, my strive every day, you heard? No te pongas tuto, te pisamos el dedo. Si te pone bruto, menor en la esquina, controlan el punto. Te pongo la bala donde pongo el punto. Yo soy bien atuto con todo lo que hablo. Respeto en la calle, dueño del establo. Si cabe en la calle, como lo de Pablo. Tú te vas de mierda desde que te hablo, bolsillo con chavo. Porque yo soy teniente y nunca fui cabo. Y si comenzó, yo acabo. Eso oye, que lo que, este es el Big North Network, Real Hood Stories. Estamos afuera, tú sabes que lo que. Y en el diario viví que eso que te motiva a ti a hacer música. Lo que yo vivo en el día, bro, el diario a diario, saliendo a buscar el pan de cada día, cogí un caso por ahí, también le hice una música a eso, ¿tú me entiendes? Y vienen con música que se agarren, que el loco viene para afuera feo. No, pero es que no son categorías para el loco, le respondí una vez a Luigi J, le respondí a Luigi J, es mío, de corazón, pero no me respondió para atrás porque no es duro. Ellos están claros. ¿Por qué será que la mayoría de tigres le tiran? Si soy de aquí, ¿qué tú vas a decir? Si abre mucho la boca, te la voy a partir. Siempre estamos locos sin matar la Wii. Yo soy de Nual con corazón de ir aquí. Aquí está caliente, cuidado si te metes. Enemigos son los polis, mi friend delincuente. Por ahí se ve esa vaina, no la voy a entero, búscalo. Yo soy de Nual. Y la DEMA, activo, estamos activos. Tele toda la vuelta, Real Hood Story. ¿Qué te diferencia a ti entre los otros? Que yo soy yo y me vale. Vienen a cualquiera le digo que vaya madre y que me de banda normal. Yo hago lo que hago porque me gusta, me busco mi cuarto, nadie me da un peso, yo no le pido nada. Yo vení como una careta y uno disfraz, yo no soy de Halloween. Yo tengo un tema que se llama Halloween con el manual, pero aquí no vivimos en careta. Big 90, man, yo no me uno yo soy.
said, no, I can't lose, ain't far from a two. You think that my glizzy was glued. Be keeping my cool until it go down. Watch that 50 shot cloud the room. You get swept and stick like a broom. When you gonna blow? I tell them soon. I got a glizzy to clip hold a titty, the bullet hole entry the size of a moon. They know I'm strapped like latex. I keep a glizzy on me, I don't play that. Get hit with your face at, come where you lay at, show me where all that cake at. I could have blessed them niggas, ain't send me to heaven. They just didn't know how to shoot, but I still salute. Niggas be shooting from deep. That's something that I wanna do. What you wanna do? You got a gun, is you gonna shoot? I told him spam, cause I want you. I caught his man's when he done too. I had to hit the trap, lot of hustle. I had to flip the pack to see double. How the fuck I rap and I'm the muscle. Two twin Glocks came with a muzzle and they hold a double. You catch a couple, I caught them all in the crowd like a huddle. No, I won't argue, no, I won't tussle. I'm in a trap with a pack trying to bubble. You get money, now they wanna fuck you. Get hit in the arm and tear off a muscle. Nigga, they smile on my face, but they really be fake. Every day I be feeling like, fuck them. Never cold sweats, sitting in the county jail. 23-1, beat that body, how I wake up in the cell. Prosecutor question me, talk about a triple shooting. Ain't got shit to say, take no plea, trial what I'm doing. Look nutty in his eyes when he got hit. Seen them tubes in his body, made my heart start to glitch. Man, I put that on the go, all right, unless we had lit. My nigga ain't did none of us, and we ain't leave that boy stiff. Seen the pain in his eyes when he took on that plea. For a nigga who put on, but broke the codes of the streets. If that boy said, hood a bitch, he lying straight through his teeth. And that cell, out of sight, they know that go is in me. Me and Cash just had a talk, and I told him I love him. Stand tittles on our case, so forever we thugging. Lando called me last night. Zero answer his call. They tried to kick me when I was down. He held me up. We stood tall. All the pain I threw, go through, people never know. Watch some niggas turn snakes and cooperate with the law. Always been 10 toes, die certified gangster. Ain't no pulling to a car, so dope wasn't scamming. Fuck you niggas talking about that. This shit lethal. This shit raw. Uncut. On the go. This shit uncut. Ok, estamos en Brick City. Estamos en un bloque que ustedes no pueden entrar. Bloque calentones, Brick City, ya ready. No. Por ahí diciendo de que le cabra. Qué maldita cabra. Tú no eres cabra y no metes cabra. Tú eres un fan, si quieres un featuring, tú me dices y se cuadra. Mientras tanto, dile a la panita tuya que se abra, porque ahora es pana mía. Tú no la aprendías. Dijo que tú no sabías sacarle el jugo a la sandía. O se te olvidó, parece. Todos los días el talento me crece. Cada día soy maduro y ya pasaron un par de meses. Parece que la música me pertenece. Y no me he pegado porque no he mamado por intereses. El que venga con par de millones se le agradece. Pero estos cabrones quieren que hasta los pies le besen. El que confíe en mí algún día rico amanece. Yo con tanto fan que solo voy a poder salir las veces. Crack en Argentina, par de flightes de Chile. Mami chula de Colombia que tan loca que le tire. Otra que llegó de España que está ready para el vacile. No hay video que yo suba en Instagram que ella no mire. Otra chama que me escribe, pero no respondo porque me conozco, soy muy perro y después se lo rompo, me hago el loco, pago 1,000 pesos y la cierro en un condo, pero tranquilita, que no hay fiesta si no me lo pongo, ¿oíste? La maldita luminaria, el fucking chivo, la única cabra aquí en New Jersey, estamos aquí. Real Hood Stories, you heard. We here, yo, shout out to Crispin, my nigga in the back, estamos activos, yo, we in Newark. Cada día me actualizo, estoy rompiendo sin pedir permiso, con la misma fe que cuando andaba rotonda en calizo. Si me frontea la autoestima, te la minimizo. Yo la prendo con un Louis, yo la prendo con un liso, nada de eso es para. Vale mala personalidad, vale me entender que hay alta y baja, hay que valorar. Vale me entender que en este juego no puedes confiar, son amigos del que te interno y de quien da la puñalada. Fey, Frey, Fey, lo se doblan todo. Esto está para que José, José, agarrado de Dios. Tengo pana que la vida un tabaco se le empañó y también tengo que mangan todo sin pararle a quien no apoyó. Y'all heard? Teen Tiger, man. Oye, que lo que, oye, que lo que. Este es el Big Northern Network. All Smoke Packers, Real Who Stories. Y hoy le tenemos un invitado especial. Estamos en Brick City. Taiko, ¿ah? Que lo que, Taiko Redel, menor de la Cuban Link. Tú sabes que lo que, Jersey. Jersey. El menor de la Cuban Link. Tú sabes que lo que, estamos activos. Somos antisocial. Se llenan de odio ahora, no la quieren dar. La tola es anormal, tira sin parar. Ustedes ya no cuentan ni los vamos a mencionar. Real Hood Stories, yeah, yeah. El sabor con el link en la botella. Póntate en mi carro chula para dar par de vueltas. Si te gusta lo que ves, por más no te detenga. Como Navidad de papas a la noche buena. Un corrito sano, mami, lo que quiero hacer. Si no te gusta el link, también tengo percocé. Si no te gusta condones, bueno, aquí no se va a hacer. Nada más abre esa boca para que me quite estrés. La muñeca bien brillante, se me nota los diamantes. Le gusto a las mujeres porque yo soy elegante. Me busco yo lo mío, nunca traigo siempre adelante. Me busco yo lo mío, nunca traigo siempre adelante. Va adentro su pan, el loco con la vaina que también tiene su clan. No cojo esa, aquí sin duda se cambia el sistema. Rompemos los esquemas, a mí nada me afecta. Te rompo en la calle, tengo todos los metales para el que hable todo su plepla.
Tengo una nina que cuando tiene hambre trae comida. Tenemos insecticida pa' toda la mala vibra. Ando con mis resguardos por si te vira y me tira. Oye, ponme otra pista, loco, que me poniste rápido. Ponme como una vaina como... No, the vibes, man, I always go with. Every time I fucking rap, man. You want some trap? What you know about this, huh? Yeah. No microwave rap. Real who stories. Let me hear this. Hey. Okay. Picanta. Yeah. Me busqué un par de pesos vendiendo aparatos, después lo gasté comprando mojé. Después lo vendí y lo gasté otra vez. La choli meneando ese culo para atrás y me vine otra vez. La puse en tres. Le rompí su culo, después la preñé. Hey. Vendiendo la perco en la esquina, joseando, flotando, fue que coroné. Detrás de una casa con chat y piscina, fue que yo soñé. Y con un par de mujeres en un patio, haciendo una movie, después le entrené. Yo me empatiqué, llamó a su amiga y sigamos los tres. ¿Qué lo que? Tenete. La piña dulce para los tres, porque mete mano como él. Yo vine y planté. Mi bandera, yo soy One Pass Seven, pregúntame qué es lo que que viva la envidia, lo que quiere. La visión se te empaña, saludó para el miembro y piraña, la chorique la cara te araña, los tigres míos comen a taraña, te sacamos el jugo como caña, saludo a los tíos que están. La verdad, like, tú no eres de nada, ando en un carro y te vamos a frenar, like, yo te voy a secuestrar, yo soy un demonio, me gusta tirar, si tú la tienes te la voy a quitar, me compré una Uzi y ya la quiero usar, no me fumo a tal y que te tenés que guay. Me han tratado en situaciones que no sé si va a vivir. Necesito una sobo para afuera con el intento. Que hay que usar violencia para que de repente tomen. Cosa que no te cuento, los fachos de cuenta, los que no han vivido. Pienso si te digo que a mí no me gusta el peligro. La música desde los 13, nunca dejé de escribirlo. No me lo mate nadie, solo se lo perdido. Ya no me llevo de nadie, eso son cosas mías. Por mi forma de actuar se me despegan, mala mía. No tengo intento a cambiar, si no te gusta, rueda mía. Porque siempre va a ver otro que le gusta mi compañía. Acelerado, no miento. No tengo pelea en la lengua, te voy a decir lo que no te gusta, sea quien sea, venga, que venga, me llega. Voy a hacer mi vida en crack, como ya yo el 80. Si es que te veres, no me busques una venta. Y no es por la ventana, tengo un santo que me he hecho cada vez que él me llama. Y siento una guata, que nadie confía. Ayudado con esa loca, palomo, taranco, fría, mi puta hombría. Porque así es que sobrevivo, porque me aguanto en el mundo del olvido. O sea, a todos mis gilitres que están laqueados. Hice mucho loco, están apagados. Han deportado, voy a mutinado, porque yo no sé, cuando el coro es el infiltrado. Ahora que todo he probado, no se han doblado. Sigo un nombre, papel, un cuerpo asegurado. ¿Qué me lo pone? Dinero y respeto, no me importa que tu salón bonito está cumpliendo, así es verdad. Es solo un único que pido, lo que quiero, que te acuerdes, paloto, con un testigo. Oye, si se vivió sufriendo, anda en el caído, no te da peso. Una mano para el dinero, la otra para los cueros, además lo que te haya arrebatado. En busca de dinero, no hay tiempo para explicarte, y menos tiempo para hablarte. Porque tú debes de empatarte, un poco para pagarte. Presentándome a la toy, una folla en mi soy, y no quiero que tú la busques y enseñarte cómo soy. En mi cadera soy maloco, me río muy pobre, trago dinero, ando de bajo, es un pueblerero. Nunca ha sido ni un paquetero, y mucho menos mamá huevo ni un bultero. Me llega nuevo, solo no mato. Y duermo y te resucito. La boda de gloria, gloria, yo fuera cristo. Yo me disfruto el cuerpo, soy de shape. Te envío un pintar para loco, con un paciente, yo mucho cuidado. Que en estos 120, no te me peguen mucho muere, que eso es todo consciente. Solamente, y del caso estoy quemado. Mateando mis cojones, de respeto, me he ganado por todos lados. Y a ti, ¿quién te conoce? Vuelta esa amarilla, tú estás escuchando voz. Pero el dedicar, no lo que es contigo. Tu maldita mamarreta, tu mujer me lo
frustrado, me pasé de uno que te dejó. Y está tratado duro de empezarme de caer, que hay un peso aguantado. En la vida como grupo y en la puerta asegurado. Eso va a buscarse, pero hay una ambulancia sin filtro. Ahora único por eso me la brinco, corazón bueno, pero neta. El asesino 5, mis manos son femenina, femenina. No te quiero ni en la esquina de que se pegue, quiero ver que se pegue hasta el enfermo. El tío era mi amigo. Oye, ya. Que no cogen esa, ellos no preguntan, ellos nada le interesa. Si está medio raro, te apuntan en la cabeza. Es computado que están, por eso ellos no cogen esa. Solo escuchan crupao, código leyenda, andan desacatados y respiran problemas. Si sí sabes que eres chota, no te salve el sistema. Sos si tú no eres gante, evítate un problema. Solo escuchan crupao, crupao, andan desacatados. Manito, no eres tú de ahí, con su psiquiatra falsa. Mi cotorra embalanceada y la tuya tan de calza. No soy chiquito, timbán, pero te doy tu salsa. Yo en una bicicleta y tomo un Porsche, no me alcanza. Voy muy rápido, pues usted no hay esperanza. En mi bloque dejo si a nadie se cansa. Te caldo por falsa, muere por falsa. Dinero para la fiesta, gracias a Dios y a la balanza. Que su cuerpo se enrola, AK-47 Ventura, 13 kilos en una yola. Buscándonos sin payola, tu mujer conmigo sola. Casi me agarré y me viola, pero por respeto a ti, nada más me mamo una bola. Mi loco pa' problemas, mi diabuso. Le da tanto en jacuzzi, mi huevo parece un muso. Tengo tanto libre que me protege, que incluso me siento tan protegido que ya ni condones uso. Voy a entero pelo, en la cabeza ni un pelo. Siempre activo como me vuelo, si hay problema podemos hacerlo. Quiero como lo quieras hacer, a la puñal a fuego de una vez. Me gusta estar rajado pa' que me receten la pelo. Se me cedo el carro, de cero tu hondre. Buscándome lo mío con Gile en un trihondre. Llevando dinero, mucho, mucho like a Londres. No te sorprendas cuando tú veas la foto de donde. Pasando la discoteca, con pila de muñeca. Y tú dámela a la muñeca, maninga, pila de manigueta. Es que soy la jipeta, abro en paso, te me meta. De pila de galleta, pero en nada por papeleta yo. Represento el combo color marihuana. Bajo perfil, sin collares y sin bandana. Corro 24, mi gente es de Allana. Los chocas van pa' afuera, se le da muerte temprana. Que hay un zip al pussy, la global que inventa. Pereta pa' los frescos y la escopeta pa' la vuelta. La 4 y la 9 pa' cacharlos por gusto. La 12 lo usamos cuando hay que desbaratar un gusto. Cuando se la mala van, ten el diablo de enemigo y no te maldito plan. Pero ni gastamos más pines que en la guerra de Afganistán. Tan, tan. Yo mi familia, para yo hacer lo que me gusta. Por eso que cuando rapeo soy un hijo de puta. Yo tengo un talento enorme, también una mente bruta que no lo piensa dos veces, se amotina y ejecuta. Mi mala conducta tú la verás cuando te me enfrentes. Si te me enfrentas del frente, tú vas a perder los dientes. Te voy a poner a cabecilla en la barandilla un puente. Loco por salta y matarte mordiendo un cable 220. Dime tú eres delincuente, porque tú andas con tu gente. Y te voy a lavar el cerebro con un libre detergente. Te voy a mandar pasado, el futuro en el presente. A training. A training, llámame a training, nigga. Llámame a training, nigga. Esto es Pichón, nigga. Respect on my name. Esto es Pichao, Pichao, Pichao. La amiga, aquí viene el bajo. Que le meto el grajo. Ya deje el relajo. Vaya pa'l carajo. Que en esta vuelta yo sí te trajo. Vaina bacana. Que no son rana. Alta gama. Viste que lo que le damos nega a cualquier fulano. Representando de aquí hasta downtown. Esto es Pichao. Viste que lo que es todo del gran. Que lo que es. Oye, sí, ven a ver, ven a ver. Llámame a tres, nene, que de sol. Bajé pa' la calle con un flow perch. En la ciudad y otros raperos pelean por la silla. Y nadie se la daba. Con la forilla no se encaquilla. No se me va a trancar, los nervios se bajan con una patilla. Y te salimos a buscar. Tu jeva está honda, está alta de millas. Nadie le quiere dar. Si te frenamos te dejo en camilla.
mejor deja de hablar. Ustedes son cuero, falda y zapatillas. Se le nota de más, haga reverencia, lo quiero de rodillas. Porque van a mamar la chica, ajá. No me abra la puerta que la voy a tumbar. Represa el pitón si te puede quemar. Ajá. Lo voy a dejar ahí. A tu jefa le di, está putra con JC. Tú estás claro que lo que es manín, nadie aquí contra mí. Tú estás claro y yo tengo el key, ey, me va a subir. Siempre me sube la nota cuando quemo la bui. Siempre notado, arrebatado. Tú estás claro que yo estoy totado. El que se pase le damos nocao. Tú estás claro, nunca ando callado. Le doy con un callao en la cabeza, a mí se me respeta. Y aquí se pase. Estoy fumando en bacanería. La calle la tenemos prendida. Quema el tabaco para que sea una chicha. Y que tú no lo quieres escuchar. Dime, con la calle de la sala. Déjame darle dos. Nos vemos en el carro, papá. Matao, bajamos la city, pullao. Llegaron los tiempos, estamos revolcados. Después se te dejo acostar. El Big Norte, manito, tú sabes lo que es picante quien de turno rompiendo, Smoke, SMG, Sky Game 70 Records, Río Justo. Sacua, malo corita, juntos, tú sabes de lo que estamos viendo. No anda muy mudo, no anda muy mediante. Ya tú sabes, la voy a la calle. In the fucking building. Tú sabes lo que es, manito, RIP Gold, RIP Gold. We are South Real, nigga. 70 Records. 70 Records. Nos vemos en el carro, papá. Bajamos la CD, pullao. Llegaron los primos, estamos revolcados. Después se te dejo acostado. Nos vemos en el carro, papá. Matao, bajamos la CD, pullao. Llegaron los primos, estamos. De lo que es el Big Norte, manito. Tú sabes lo que es picante Kennedy, de turno rompiendo. Smoke, SMG. Sky Game 70 Records, Río Justo. Sacua, malo corita, juntos, tú sabes de lo que estamos viendo. No anda muy mudo, no anda muy mediante. Ya tú sabes, la voy a la calle. In the fucking building. Tú sabes lo que es, manito, RIP Gold, RIP. We are South of Real, nigga. 70 Records. 70 Records. Libreto. ¡Coño! ¡Mi gallo! ¡Libreto! ¿Dónde estamos? En los verdaderos bloques de bloque. Estamos con el Red Jersey. Dress. ¿Qué es lo que estamos cocinando aquí, Osmo? ¿Qué es lo que se está cocinando? Estamos cocinando un... ¿Dónde que estamos? Primeramente, ¿dónde estamos hoy, Osmo? Estamos en Patterson, you already know. NJ. Estamos con los verdaderos Tiger. Estamos cocinando un video. ¿Qué es lo que? Como el son ya. Estamos la verdadera. Real Justo, bien de Comi Montana. We out here with the game. Hey, un saludo especial para el Big Nothing Network, All Smoke Podcast y Real Who Stories. La gente que apoyan de Cora, te lo dice Gasol la diferencia, negue. Solo escuchan trupao, código leyenda, andan desacatados. Y respiran problemas, si sí saben que eres chota. Bendiciones. I'm gonna go to the bathroom, turn up on my microphone, stirring up, ripping it.
norte. Crystal Family. That's the family. Tú dices, estamos aquí en Nueva, yo soy Nueva, grabando el real video, la gente mía aquí, todo el mundo en la Roseville Avenue. Pues going on, motherfucker. Big City, Nueva, caloque. Riojo Story, tú estás. Dime todo, ¿qué es lo que tú quieres? Estamos activos. Mira, mi gente, estamos aquí en Roosevelt Avenue, en la filmación del video de La Guapera. Soy de Newark. Real Story. Estamos en Newark, New Jersey, representando a los tigres de Newark, New Jersey. Activos, están trabajando duro. Y sigan a uno que está trabajando también, ¿entendieron? Que nada más quieren lavarla fácil. I feel like getting enough love in Jersey. You feel me? It's too many independent artists and too much talent in Jersey for Jersey not to be back on the map. Because back then, Jersey was that. Right. Queen Latifah, right. Trash, Naughty by Nature. Like, yeah, shit was really red, man. Like, you feel me? Yeah. Shit was that. You feel me? So, we need that love back. Long Hill, come on. I could keep going. You feel me? A lot of underground rappers, you feel me? But the love. I'm struggling. Just that make me go harder. People around me dying. People, you feel me? That make me go harder. Just try to get out the shit, you feel me, before it's too late. Gang, oye, que lo que es. Habla Trujillo. Estamos aquí con la gente de Big Northern Network, la gente de Oldsmobile y la gente de Real Good History. Son míos, tú sabes que lo que es. Nunca ni 2000 está rica. Los boris me dicen indique que la tenemos. Ahora lo hizo el Trujillo. Trujillo, el Big Northern Network. Estoy convencido que Papá Dios le da la batalla a sus mejores guerreros. Si usted siente que usted va a romper, nunca se rinda. Por más rechazo que le hagan, por malo que le pongan. Manténgase firme y mirando de frente, que es el consejo que le doy a ustedes. Nunca echen para atrás que fulanito dijo que tú no sirves, que tú no das para esto. Demuestre a ese fulanito que le dijo eso, que usted en verdad la tiene y que usted la rompe. Amazon no es tan rápido entregando los delivery de rima. Como este servidor, el mismo que tú subestimas. Te pasaron el micrófono pa' ver de que tú priva. Rapeaste un disparate y te bajan de la tarima. No eres real contigo mismo y dicen que eres mío. Bajo el cielo solo en el de arriba yo confío. Si mi vida dependiera de decir que tú eres el mejor, mejor me suelto de tu mano y caigo al vacío. Soy complicado como clase de matemática. Mi mamá cristiana te salva con una prédica. La guerra no se gana si no hay práctica. La práctica te hace el maestro y por eso el maestro pone práctica. No te das cuenta que esto es entretenimiento. Ni siendo mi gemelo tú tuvieras mi talento. Mi música te trae el mismo sentimiento como cuando un niño le compran helado y se pone contento. Booby Goya, you know what I'm saying? Like brother like that, Pabs, you know what I'm saying? My brothers at 156, shout out to 156. Shout out to niggas at 15, to my OGs from 158, you know what I'm saying? 160, 162, you know what I'm saying? 163, you know what I'm saying? Rokotics, we grow, that's another thing I can't forget about that ever. You know what I'm saying? We got ever artists in Watson Heights of Rokotics. Like we grew up with our music, like Watson Heights is like dancing, music, everything, like, we got un guerrero, manito, yo era un chamaquito del Cibao, San Francisco Macorís, entiendes, que vino con un sueño en Estados Unidos, tú me entiendes, alguien en la vida. ¿Pero qué? ¿Qué? ¿Dónde están los hood stories? Real hood stories. Porque si la historia no está en el hood, no está bien. Cuba Link, si no está en el hood, no está bien. Dile. If the story no come from the hood, it ain't good. Ain't good. Thank you. It ain't good at all. Oh yeah. Let them know what's up. Here with stories of the fucking thing. I love you. La rama por el alma es un tío. Otra, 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 otra. Una capela, una capela, una capela. Otra, otra, otra. Y llega el amigo por ahí. La primera vez que yo escribí una canción fue como a los 12 años por ahí. ¿A los 12 años? Sí, yo, ¿sabes? Reggaetón. Reggaetón. Yo nunca grabé, yo nada más escribí y me curaba, pero de ahí no pasaba. Yo con mi vergüenza y, ¿cómo te digo? Y no tener una persona que me dijera, mi ven, yo estoy apoyado. ¿Tú sabes lo que me quiero decir? Uno como que se encierra y no quiere como ir. Uno pensando en lo que va a pensar la otra persona, para decirte la verdad, para decirte la verdad.
¿qué va a pensar fulano? ¿Qué va a pensar? ¿Tú me entiendes? Porque en realidad, tú lo ves, tú ves la gente que están pegada, está bien, ellos están pegados, lo apoyan mucho. Pero cuando tú sales al principio y más femenina, la gente lo que te quiera decir, en vez de apoyarte, lo que te quiere. Compañero, yo soy. Me afresco, dando clase de saoco. Oye, ya lo he mencionado. Y la Suprema TV, ¿qué es lo que? Va a seguir, pero esa es la página de este. ¿Eres tú que la manejas? Él fue que le escapió a los públicos. A mí me han dicho que él le escapió a la Suprema. Estoy contigo, que tengo una plomo, dos pares el domingo, que quiero regresar para Miami, que pariguayo. Ese tigre, el sueño de ese tigre es grabar conmigo. Él no fue como Brasil. Que se robó para que te casaste. Para que tú te casaste, coño. Es verdad, eso es. Y hay un par de tigres que no se le van a dar entrevista. No se va a dar entrevista, oye. Julio en la calle. No hay entrevista para ti. Julio en la calle. No hay entrevista para ti. Y los blones son de 5 gramos. 5 gramos, fight. Ustedes quieren frontear, ustedes quieren frontear. Vamos a frontear. Un maldito loco de la calle que hago música bacana. Ya Milé que se lo robó un guito, pero no vamos a dar detalles de eso. Deja que yo vaya para el patio para que él vea que lo Los problemas me sacó los pies. Como yo no soy un jefe, a ninguno lo bloqueé. Eso no quiere decir que voy a hacer igual como ustedes. No es por, pero las cosas son como tienen que ser. No se sientan mal, pero mantengan su dignidad. No de piquete de mujer y tigueraje. Soltamos la calle porque andamos en altitaje. Suelta esa movie, ven a ver lo que te traje. Una pistola Bob Esponja pa' quitarte todo ese agua. ¿Dónde que estamos? ¿Dónde que estamos? Brick City. Brick City. ¿Esto es qué? Esto es Brick City. Brick City, solo por uno. El Big Northern Network. ¿Qué es lo que estamos cocinando aquí? Oye, esto es el lanzamiento de la unión, del movimiento entero de Brick City. Lo que saben de esto, rapa tu vida. Lo que saben de esto, ya tú sabes. Canal de la Timarlin, tú sabes que lo que está en RD. Brick City, volumen 1. Esto es Jersey, vamos a romper. ¿Qué es lo que? ¿Qué es lo que? ¿Qué es lo que? Los Gunters en el coto, los Gunters. ¿Qué es lo que? ¿Qué es lo que? Gracias a toda la gente. Esto es Brick City, esto es Brick City. La juca, la juca, está dando durísimo. Ya tú sabes, el party me esperado. Brick City. That's my baby boys right here. They in tune. Mando. Talk your shit. Listen, man. Original, you hear me? Shit tatted, you heard? Grafton, you know what's going on, man. Look, like, my niggas up now. We ain't up next, man. You feel me? Shout out all my... Oh, damn, my money in the car. But look, I said, I'm from the 420. Yeah, you know how that go. You know I'm with. You know we gonna roll. That shit costs. That shit costs. I'm like, I got my hood behind me. No bullshit. I said, nah, nigga. Y'all already know the shooter. Hood stories, my nigga. Tú sabes lo que dice eso. Hood stories. Historia de barrio. Historia de barrio. Historia de barrio mía. Yo nací en Cuba. Yo nací en Cuba. En Cuba. Cuba, puerta cerrada allá. Un bloque se va a Vieja Habana. Es algo como Hunts Point. Jimmy Carter habló con Fidel y con la gente cubana. Y le dijo, cualquiera que se siente, que el gobierno cubano no es para ellos, que se pueden venir para América. ¿Y en ese momento fue que tú viniste? En ese momento es que mi papá cogió y dijo, vamos para la pinga. Mm. Mi papá era tremendo, tremendo. Caballero, un gangster y un padre tremendo. Me llamaban Carre Guagua. Mi papá era un guagüero. Un guagüero. So, yeah, but he was crazy. You know, my father, it's another story, man, but he's my Robin Hood. Y él nos metió, you know, me, my sister, yo, mi hermana, mi mamá y mi papá cogimos para el Mariel y ahí nos metimos en la embajada de Perú. Oh. Porque la otra estaba mucha, no estaba llena de gente, todo el mundo se quería ir. Todo el mundo a la misma vez. Todo el mundo a la misma. Nosotros teníamos que brincar. Fences y shit, para meternos ahí adentro, porque había tanta gente. Wow. Ahí sí, entonces cuando nos metimos, ahí tú sabes que Fidel abrió toda la cárcel también, allá en Cuba. Son la gente regular, la familia, estaba
se mezclaron los criminales, the fucking sickos, the fucking rapists, the fucking killers, the Fidel, lo malo, todas las cosas malas, los criminales, los más malos criminales de Cuba, Fidel lo soltó y para que se fueran, para que siguieran, no, para que se vengan para acá, para América, para no tenerlo allá. Y en eso fue, eso, ese trip de América, de Mariela a Key West, de La Habana a Key West, una hora y media. Una hora y media. En un bote que se llamaba Orca, la Orca. La Orca. La Orca, igual que la ballena. Uh-huh. La Orca. Y nos metimos ahí, ese bote como, grande, como. ¿Qué edad tú tenías cuando ves? Cinco. ¿Cinco años? Cinco añitos. Cinco añitos me recuerdo de eso. Bueno, yo me recuerdo más cosas, de Cuba. Pero eso fue el Mariel. Y yo me recuerdo que estábamos ahí. Mi mamá se puso enferma porque... Sí, se chica, está enferma del mar. Del mar, ajá, sí, del mar. Del viaje, ajá. Le llevaron para abajo, yo para mí y mi hermana estábamos arriba. Y mi papá me puso en el cuello de él. Porque estaba, tú sabes, yo me puse... Ah, después de eso, tú sentías el bote que estaba andando. ¡Pah! De abajo, ¡pah! Eso fue el tipo y me metió en el motor. El tiburones. ¡Oh, que estaban de tiburones! Como 100 tiburones dándole el bote. ¡Pah! Cuando estaban oliendo la sangre. ¿Entiendes? Eso me recuerdo. That's a good story. ¡Wow! Entiendo. Y después... Mi papá, tú sabes, papá, que no era también. Mi papá lo protegió a nosotros, como Bruce Lee. Y estaban cogiendo la comida para ellos. Cogieron como, es una caja para una familia. Ellos cogen toda la comida y después te la venden. Como los criminales así, pensaron que eso era la cárcel para ellos, porque son criminales. Y tiroteo también, porque la policía también allá. Ahí mismo. El army. El americano no juega tampoco. Empezaron a tirar tiro porque le estaban tirando piedras. Los criminales tirándole piedras a los que le están ayudando. Entonces estaban jodiendo la cosa así. Igual que Scarface. Cuando Me tocó, sí, venga. Eso es lo que estoy viendo. Estoy procesando lo que tú me estás diciendo. Eso es verdad. Eso es verdad. Hasta un sentido. ¿Entiendes? Los characters was fictional. Yeah. Pero right there, just like that. You know what I'm saying? It was that type of. Pues ese tipo de situación. Huelga allá adentro. Huelga allá adentro. Los criminales se unieron y cogieron este poder y hicieron huelga ante al fucking al army y al gobierno. Cosa más de los Estados Unidos cuando lo tenían allá. Huelga. Estaban tirándole como manguera, con water hose and everything. Porque era una huelga de verdad. Porque los tenían ahí como mucho tiempo y querían salir. Y no querían que lo cogieran la fila. Por eso hicieron eso. Una huelga para escaparse. Uh-huh. Y ahí empezó The Cocaine Cowboys. En eso de tiempo, allá, en el 80. En Miami, cuando empezó eso. Pero yo tenía 5 años, por eso no fui para Puerto Rico. Estaba muy caliente. ¿En Puerto Rico? ¿Cuántos años tú viviste en Puerto Rico? 4. ¿4? ¿Y después te volviste para atrás para...? No, para New York. ¿Para New York? 4 años allá, el segundo grado allá en Puerto Rico. So, ¿en qué tiempo Bronx. De tu vida tú descubriste que el talento que tú tienes por rapear y cantar? Eso fue en Bronx, después de que... No sabía nada de hip hop. Yo allá era. ¿Qué fue eso que el te Puma, motivó? No te acuerdas el Puma. El Puma, mi mamá, Julio Iglesias. Nadie sabía nada. Me duro. Vete a mi moto. Todo eso. ¿Qué fue eso que te motivó? No, fue el everything. Todo. Cuando yo ya llegué a New York, el ambiente. Los buildings quemados. Los buildings como caminaba la gente, el estilo de la ropa, todo era como very captivating, you know, de arte,
jueguitos, los jueguitos de calle que jugábamos. Lavado. No cosas así. Yo era chiquito. Yo estaba hablando como slugs, handball. Oh, ya. ¿Entiendes? Como basketball así, en la fire escape. Ajá. ¿Entiendes? Cosas así, wiffle ball. Yo sé. Handball. No, I never liked handball. Basketball y todo eso. Pero este wiffle ball. Me gustaba. Skelsies. ¿Dónde van tus Skelsies? Con la tapita. Those kind of things, everything. Y después, el tipo también, la música, después vino la música. Y me gustó la música porque eso era la onda. So, sabemos que tú y B-Pong eran bien together. Yeah. Tú me entiendes, gracias por el homenaje que le hicieron a él en Foreign Row. That's right, baby. Tú me entiendes, eso era lo que debieran de hacer mucho tiempo anteriormente. Pero déjame preguntarte algo, my brother. En tu tiempo, en aquello tiempo. Pero ¿cómo se que? Ergoya. Esa fue una canción que. ¿No te acuerdas? Ergoya que Pan hizo. ¿No te acuerdas? Welcome to Ergoya, ¿no? ¿Viste? ¿Dónde iban al avión? El tipo está conectado ahí. Puso la puso el comercial bien. Goya. Tiene que ser bueno. So, ¿en qué tiempo, en qué momento tú y Big Pong conectaron? Yo conecté con Big Pong jugando básquetbol del vecindario que nosotros vivíamos. Le jangueaba con otros amigos míos que vivían en Ranch Crew, un bloque de mi bloque. Yo vivía en Littleville, un proyecto de tres pisos. Ranch, the Ranch Crew era un building, parecía como un manicomio eso, loco. Ahí todos los criminales que mm-hmm. del todo fucking Bronx vivían ahí, amigo mío. You know what I'm saying? It was just my y era el vecindario. Y después en el otro side, era the fucking Forest Projects. Entonces tenemos un bosque, which is Forest. Tenemos el ranch, como mongo, los mongos que están ahí, los locos. Y nosotros éramos Littleville. Yo, I named my project Littleville, por eso. Son como, ¿cómo se dice en village en Spanish? Cacería, ¿no? Villas. Las villas. So, el rancho, el bosque y la villa. Uh-huh. Estamos por ahí, yo ya tenía el retrato en la mente. Y guerra, nosotros en el medio, porque éramos la villa, chiquito, pero ahí, eso fue después, cuando yo conocí a Juan. Antes de eso, cuando yo aprendí inglés y todo eso, yo vivía en la 163 y 64 en Chevrolet. Close to a Yankee Stadium. Okay. So ese side es diferente de Prospect and Union. Diferente. Pero allá era más, ¿sabes? Más gente, más turismo, más vivo. Prospect era más oscuro, más criminal. So, sabemos que en aquel tiempo. Más pobre. Sabemos que en aquel tiempo ustedes fueron que le dieron el spark latino al hip hop. ¿Tú me entiendes? Pero a la misma vez, my brother, yo quiero que tú me expliques esto. ¿Cómo fue el acercamiento de ustedes a lo primero? ¿Tú crees que lo trataron de bloquear a ustedes a lo primero? ¿Algún tipo de...? Era mucho doubt. Era doubt, pero también molestado también. Los que estaban arriba estaban un poquito molestados, pero no lo sentí como... No, como así, como en la cara, así. Pero yo lo sentí, porque yo estaba en frente, uh-huh. hablando, tratando de ser los tíos. Oh, so, yo sé que él lo sintió un poquito más que nosotros, y pero no lo vi tanto. Yo tenía mucho amor. Los morenos siempre respetaban. Yo, los morenos, me encantaban nosotros. So, esa conexión de... Pero a nivel de premios, nominaciones. El premio de nosotros es la cámara. Y
el video que hicimos, el show. Eso fue lo primero de nosotros. Even though you guys was working very hard, y que estaban dándole duro a eso. No, porque pues, esos sueños que teníamos eran chiquitos, pero eran grandes para nosotros. Nosotros lo tiramos de la pobreza, de los projects. Mm-hmm. Enfrente de miles de gente, uh-huh, queriéndonos a nosotros, queriendo, eso fue, of course, built, porque Juan trabajó por eso, yo también, trabajamos todo el mundo junto para superarlo y usar las habilidades que son, like, pertenecen a ese, a the right musician. Mm-hmm. Si tú vas a ir a ese nivel, que nosotros lo dimos, porque Ponte nos llevó a ese nivel. Arriba, con el QJ, tú sabes. Empezamos con QG Rap. O sea, QG Rap es el favorito de nosotros. Rakim, pero esos raperos son raperos que nos encanta. Me encantaba como how raw they was. Mm. Y esa crueldad que tenían en negocio no lo dejaba elevar a otro nivel porque ya tú sabes, eso es muy calle para la televisión, para radio. Son artistas que tú lo quieres con cojones. Pero después que tú estás metido ahí, ya tú sabes que ellos no van a, porque no quieren conformarse. Y no ven past. Ellos están comfortable ahí. Mm. Porque that's where hip hop is real to them. And that's honorable. Y después tienen otro nivel. El otro nivel que te metes ahí, y ya tú sabes. Porque, ese tipo, Run DMC. Daddy, eso, uh-huh, ellos, ya ellos están allá con los rock and rollers, con los pop stars, ya están mezclados, fueron de millones, de 100,000 a millones. Eso es el debate que tienen. Cuba, los muchachos que vienen subiendo nuevos, uh-huh, que tienen un talento y que no se piensan que no ven la luz al final del túnel, pero que tienen un talento y día a día están luchando, ¿cuál es el mensaje de parte tuyo para ellos? Bueno, si no pueden ver la luz, ahora de día, yo no sé si al luminari, pues le están tocando, pues le están metiendo la luz o le están buscando la luz del culo. Y ya se vendieron. Y porque ya hay muchas cosas que están pasando. Mm. Y ahora el Little Nas, ahora. Tú lo viste ahí con él. Ya, después que sea un poquito gay, ok, maricón. Salud, ahí. Ahora salió con el closet. Salió del closet. Que sale la del closet. Lo aplaudimos. Saliste del closet con bikini. Está bien, te aplaudimos. Ahora quiere también traer el diablo del closet con él. Y vendérselo a la gente. Ves que no paran, que no paran. Y se lo dejan a los demonios, cogen. Y no, y cogen todo. Hasta que no hay poder para los que tienen en mente. No, el nivel que no tienen poder. Eso es lo que pasa. Eso es lo que pasa. Y por eso no tienen balance, está off. Ya, tú sabes, tú tienes que. ¿Tú has tenido chance de escuchar el movimiento nuevo que están llevando del Latin Trap? Yeah, the Latin Trap. I love music. Me encantaba el reggaetón cuando todo el mundo aquí que sabía nada más inglés, que no le gustaba eso. Yo fui el único que le. Cuando le gustaba, pero le gustaba. I made him like it. You know, porque he was proud to be Bolivia. Yo hated fuck reggaeton. Puzz White did never like reggaeton. El círculo de nosotros, Spanish hip hop, a mí me decían que yo era Ricky Martin, bochornándome a mí, porque yo hablaba más español y yo sé inglés, yo sé español. Trata de sobrepasar ese miedo. Tiene que hacer algo, lo que te asusta o te asusta hacerlo, trata de hacerlo. La mayoría de gente exitosa, la mayoría de gente rica, han hecho cosas que han tenido miedo a hacerlo y han tenido el valor y el coraje de hacerlo.
¿A qué tú le tienes miedo? No hay excusa. No hay excusa para querer superarse y echar para adelante. No deje que nadie te diga lo contrario. Cree en ti. Y recuerda algo. Que la mayoría de gente siempre se cae. No es caerse, es levantarse. Yo conozco muchísimos rodríguez que se han caído. Pero también sé de muchos que se han levantado. No dejes que la situación que tú estás viviendo ahora determine tu futuro, no. Ten fe en ti mismo. Es tiempo de que nos paremos y demostremos una exhortación que le estoy haciendo a todos los jóvenes, o un consejo que le estoy dando, una motivación que le estoy dando a cada uno de ustedes, para que nos perfeccionemos, para que salgamos afuera, para que alcemos la cabeza, para que nos levantemos, para que nos apoyemos cada uno. Dejemos las diferencias a un lado. Trabajemos como hermanos, vamos para arriba, vamos a apoyarnos. Lo otro es que si usted es un vago, es poco lo que tú puedes hacer por ti mismo. Si tú eres un vago y quieres hacer mucho, es poco lo que tú puedes esperar. Porque tú eres un vago y you are lazy, motherfucker. O sea, cualquier cosa que tú puedes hacer y tú no la haces, simplemente por la excusa de que tú no te quieres parar y no quieres hacer nada bueno por tu vida, you don't want to do no better, es porque tú eres un vago. Acuérdense lo que les decía en los otros capítulos, que cada uno de nosotros nacimos con un talento y tener nosotros en buscar ese talento, ponerle tiempo y explotarlo. Eso no hay excusa. Si tú eres una persona vaga, te tienes que conformar con lo que la vida te traiga, con lo que la vida te dé, con lo que la vida te traiga. Si tú tienes una mente de jefe, de joseador, tú siempre te vas a mantener arriba y vas a pensar y vas a buscar la manera de que aunque te caiga, de levantarte de nuevo. Y si tú eres un vago, tú puedes estar durmiendo en lo oscuro, muriéndote de hambre. Yo no tengo ningún sentimiento por ti. Yo no tengo ningún sentimiento por ninguna persona que no quiera hacer nada positivo para echarse para adelante el mismo. Te ayudamos si tú quieres echar para adelante. Te puedo dar un buen consejo, te puedo ayudar si está dentro de ti a salir adelante y ser una mejor persona. Pero si tú eres un vago que no quiere hacer nada bueno por ti mismo, dime, no te puedo ayudar a tu familia, menos te puedo ayudar yo. Pues si tú...